tout le confort. Le confort, il est dans la tête. Ça serait bien, ça, si justement... C'est quand je vais bien, ça. Quand ça va bien là-haut, dans la tête... Bon, à part, faut pas avoir froid aux pieds. Il faut éviter d'avoir froid aux pieds, parce que sinon, ça problématique est de transpirer de trop, parce qu'après, ça refroidit le corps. Alors, je sais pas trop, il faudrait que je demande, moi. Il doit y avoir des conseils de gars qui gèrent le froid. Je pense que c'est plusieurs couches. Hein, des fines couches, mais enfin, voilà. Il y a des gars quand même qui vivent dans le froid régulièrement. Là, nous sommes peut-être un petit peu gênés parce qu'il y a une espèce de froid humide. L'humidité doit un petit peu déranger. Donc nous allons procéder à la nourriture des chats. De la maman chat et du bébé chat. Ah, parce qu'on fait le point, il faut... On éteint, hein, on éteint. Alors le feu, dans quel état, voilà. Donc, début du feu, la maison n'a pas été habitée depuis un petit bout de temps. Comme vous pouvez constater, alors on a un système de chauffage, comme je pense que la chaleur monte. Vous avez 2 grilles ici qui vous sont signalées. Hein, normalement, la chaleur va se rendre, va se diffuser dans la chambre à l'extrémité qui sert de bureau, de chambre, de rangement d'accessoires quelconques auxquels on peut avoir besoin. Mais surtout de fourre-tout plaisant. Voilà, moi j'aime bien mon fourre-tout qui ne sert pas beaucoup. Je trimballe un peu comme le petit poussé. Je sais pas s'il trimballe beaucoup de choses. On sait qui trimballe. Voilà, je trimballe mes valises à droite, à gauche. Je ne retrouve jamais mes affaires. Je les retrouve toujours quand j'en ai plus besoin. Mais j'ai un rapport maniaque à la... J'ai un rapport maniaque au trimballage de coffret. Il paraît qu'il faut se délester un peu. Donc, voilà. C'est bien, ça se comporte bien, non? Mais je pense même... Ça fume pas là, qu'est-ce que tu en penses? Donc, je pense qu'on peut laisser... le feu va se diffuser. Ah! Voilà, en direct, nous avons une prise de... Oui, bonjour monsieur.